Myrddin ap Dafydd dyn enw i awdur y nofel yma, Rhedyn, Merlin y Mawn. Ac yn y nofel, da ni'n dilyn hanes Ifan, mab tyddyn ar fynydd Hiraethog, a Merlin gwyllt o'r mynydd, sy'n gadael y mynyddodd ac yn symud draw at y Pellaglo yn Sir y Fflint. Yn yr olygfa yma, mae Ifan wedi mynd i'r cae i chwilio am y merlod sydd yn cael ei tywys i wahanol Pellaglo y diwrnod hwnnw. Mae o wedi mynd, meddai Ifan yn siomedig. Roedd 3 ohonyn nhw'n camu drwy'r adwy at y merlod yn y cae wrth yr orsaf. Be sy'n dy boeni di rwan, gofynnodd Betsy. Yr hosan wen. Brendan a Connor wedi cael y blaen arno ni, meddai Ronan. Maen nhw wedi dewis 8 a wedi mynd. I ble? Y pwll agosau i'r dre, argoed ydy hwnnw, wedyn ar hyd y dyffryn, 2 ferlyn ym mhob gwaith glo. Ac i ba un roedd yr hosan wen yn mynd? O pwy bynnag oeddwn i ffansio fo gynta, medda Betsy, os oes na rhywun blaw ti yn medru ffansio'r cradur. Dewch, gwyddodd Ronan, rhaid ni gael y deuddag yma i'r brynia. Nid oedd yn anodd perswadio'r merlod i adael y cae cleiog ar lawr gwlad. Daliant i penna yn uchel ac yn falch wrth ffroeni'r gwynt o'r brynia. Ond gwlad ddiethyr oedd hon i Ifan. Wrth i'r haul godi, gallai weld fod barug yn os yn wyn ar y ceia a bon y cloddia. Ceia helaeth a braf, meddyliodd, o'i cymharu a'r ceia wrth droed mynydd Hiraethog.